Чӑваш Енре вакцинаци тапхӑрӗ вӑй илсе пырать. Ҫынсем тӳлевсӗр прививка больницӑсенче тума пултараҫҫӗ. Шупашкарта ятарлӑ куҫса ҫӳрекен пунктсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех специалистсем предприятисемпе организацисенче тӑрӑшакансен сывлӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин тухтӑрӗсем трактор заводӗнче ӗҫлекенсене прививка турӗҫ. Юлия Ефимова трактор заводӗнче 41-мӗш ҫул вӑй хурать. Тухтӑрсем кашни ҫулах ӗҫе килсе прививка тунишӗн хӗпӗртет хӗрарӑм. Ҫакӑ вӑхӑта перекетлеме пулӑшать, тет вӑл. Юлия Ефимова шӑнса пӑсӑласран кашни кӗркунне сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшать. Чирлеместӗп пӗрре те. Хӗлле пирӗн сивӗсем пулаҫҫӗ кунта. Мӗн кабинетра ларнӑ пек мар ӗҫлесе участоксенче. Все равно эпӗ ҫӑмӑллӑн ирттерсе яратӑп ҫав чире. Трактор заводӗнче 2 пин ҫурӑ рабочи ӗҫлет. Тухтӑрсем кӑмӑл тӑвакансене кӑна йышӑнаҫҫӗ. Малтанах ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, юн пусӑмне виҫеҫҫӗ, унтан тин прививка тума ирӗк параҫҫӗ. Аллергипе аптӑракансене, пулас амӑшсене тата шӑнса пӑсӑлнисене тӑхтама ыйтаҫҫӗ. Кашни ҫул прививка тӑвакансем вакцинӑн уссине туйса илнӗ те ӗнтӗ. Кашни ҫулах прививка тӑватӑп. Ҫынсем гриппалан чирлеҫҫӗ, а эп чирлеместӗп. Сахал чирлетӗр вара хӗлле? Сахал чирлетӗп. Прививкӑна ҫӳремен чухне малтан эпӗ кашни ҫулах чирлеттӗмччӗ. Чирлемесӗр пулман ун пекки. Прививкӑна ҫӳреме пуҫларӑм та, прививкӑна чӗне пуҫларӗҫ. Халь ӗнтӗ ӗҫре чӗне пуҫларӗҫ. Эпир куншӑн питӗ савӑнатпӑр. Таҫта поликлиникӑна ҫӳремелле мар, ҫӑмӑллӑн иртсе каять ҫулталӑк. Мӗн чухлӗ ҫын нумайрах пирӗн ҫак вакцинацине тухать, ҫавӑн чухлӗ сахалтарах чирлекен пулать. Ҫынсене ӑнлантаратпӑр, калаҫатпӑр вакцинаци тумалла тесе. Питӗ шанатпӑр, 2000 ҫурӑран 2000-ӗшӗ вакцинаци тухать тесе. Эсир хӑвӑр тухнӑ-и вакцина? Хам эп тухман-ха, но тухма черете ҫырӑннӑ. Чирлеместӗр-и кашни ҫулах тӑватӑр-и? Ҫук, чирлеместӗп, кашни ҫулах тӑватӑп. Чӑваш Ене ҫурла уйӑхӗнчех эмелӗн пӗрремӗш партине кӳрсе килнӗ. Паянхи куна 162 пине яхӑн ҫынна прививка тунӑ. Тухтӑрсем сивӗсем пуҫланиччен сывлӑх пирки шутлама чӗнсе калаҫҫӗ. Гриппа чирлесессӗн эмелсем илме те нумай укҫа тӑккаланмалла пулать. Чирӗ те йывӑррӑн иртет. Вакцина тусан вара гриппа чирлемесен те пултарать. Если пачах та чирлес пулсассӑн Чирӗ ҫӑмӑллӑн иртет. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннах ҫине тӑрса вӑхӑтра вакцина тума тӑрӑшмалла. Вакцина тунӑ хыҫҫӑн тепӗр ик эрнерен грипп иммунитечӗ пулать. Вӑл вара ҫулталӑк тӑршшӗпех тӑсӑлать. Ҫавӑн пекех халӗ куҫса ҫӳрекен пунктсем те ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрремӗш клиника больницинчи специалистсем хулара пурӑнакансене тӗрлӗ вырӑнта йышӑнаҫҫӗ. 100 ҫын килесе кайрӗ уже. Ирхинех ултӑ сехетре звонить тума тытӑнтӑмӑр. Ҫынсем ӑҫтан пӗлеҫҫӗ? Вӗсене объявлени ҫырнӑ. Эрне малтан медсестрасем это пӗлтернӗ, приема пыракан ҫынсене пӗлтеретпӗр. Хаваспах килеҫҫӗ ӗнтӗ кунта ҫынсем? Ну, это хаваспах килеҫҫӗ, потому что пурте сывлӑхлӑ пуласшӑн. Ҫакӑн пек хӳтлӗх уйрӑмах шкула кайман ачасене, утмӑлтан иртнӗ ҫынсене чӗре, ӳпке, хырӑм чирӗсемпе аптӑракансене кирлӗ. Пӗчӗк ачасене ултӑ уйӑхранах прививка тума юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.